Animales, Uyguanaca. Comencemos. Llama, cargua. Conejo, huancu. Cerdo, huirajucha. Gato, pisi. Perro, anu. Pato, pili. Gallina, guaypa. Gallo, canca. Pez, chaigua. Alpaca, aipachu. Vicuña, guari. Cóndor, cunturi. Pollito, chiuchi. Caballo, caquelu. Mariposa, pilpintu. Zorro, tiguila. Mono, cusillu. Oveja, iguija. Vaca, huaca. Picaflor, luli. Paloma, urpila. 1. Llama, urpila, tigula, cargua. Cargua. 2. Pollo, chiuchi, huancu, pili. Chiuchi. 3. Gallina, huaca, guaypa, pisi. Guaypa. 4. Oveja, huaca, iguija, huancu. Iguija. 5. Vaca, canca, cusillu, huaca. Huaca. 6. Vicuña, guari, cargua, tigula. Guari. 7. Pez. Caquelu, chaigua, urpila. Chaigua. 8. Cerdo, huirajucha, guaypa, pili. Huirajucha. 9. Cóndor, cunturi, caquelu, chiuchi. Cunturi. 10. Mariposa, guaypa, anu, pilpintu. Pilpintu. 11. Picaflor, aipachu, luli, huancu. Luli. 12. Perro, cargua, huancu, anu. Anu. 13. Gato, cargua, pisi, canca. Pisi. 14. Caballo, iguila, caquelu, guari. Caquelu. 15. Zorro, tiguila, iguija, urpila. Tiguila. 16. Mono, cunturi, cusillu, chaigua. Cusillu. 17. Alpaca, luli, aipachu, guaypa. Aipachu. 18. Conejo, huancu, huaca, iguija. Huancu. 19. Pato, luli, pilpintu, pili.
pilpintu. 20. Gallo. Canca, anu, chiuchi. Canca. 21. Paloma. Chagua, urpila, caquelu. Urpila. ¿Cuántos aciertos obtuviste en el test? De 16 a 21, excelente. De 11 a 15, muy bueno. 6 a 10, bueno. 0 a 5, insuficiente. Ikisinkama paisuma.